Nee, nee. Maar doet het mee. Dat is vol. Hoe kan het gebeuren? Hoe kan het dat die ijskoek komt? Het is rarig tijd dat jy verby aan die mekaar kry, hoor. Definitief. Ik heb een petit gezet op elkaar en voor mama zijn kaartje in de kaart. Ja. Okay, ek gaan nou vir jou foto's wys van hoe dit moet lyk en so. Is jy happy? Hallo? Is jy happy? Ja, ja. Voor wat thee.